Halo teman-teman dan sahabat. Nama saya Raimundus Jemada. Biasa dipanggil Raymond. Pekerjaan saya sebagai pemandu wisata. Alamat saya Jalan Dalu Bintang, Waimata, Labuan Bajo, Flores, Nusa Tenggara Timur. Saya ingin berbagi pengalaman yang saya alami. Selama 7 hari saya mengalami pilek dan batuk dari tanggal 15 Maret sampai 22 Maret 2020. Saya sempat resep obat di dokter di apotek Mitra dan puskesmas Labuan Bajo, tetapi sayangnya pilek dan batuk tidak sembuh juga. Selama 7 hari tenggorokan dan dada saya terasa sakit karena batuk. Pada hari ke-8 tanggal 23 Maret 2020, di pagi hari itu saya ingin melakukan sebuah percobaan, yaitu saya rebus batang dan daun sambiloto dengan salah satu cara mengkumurkannya. Kumuran pertama ternyata membawa hasil. Pilek dan batuk langsung reda. Saya melakukan kumur sambiloto hanya selama 3 hari, dari tanggal 23 Maret sampai 25 Maret 2020, dan tanggal 26 Maret 2020 pilek dan batuk langsung sembuh. Cara saya melakukan kumur sambiloto ketika tenggorokan saya terasa gatal. Kita bisa melakukan kumur sambiloto beberapa kali sehari. Ketika tenggorokan kita terasa gatal atau tidak nyaman, saya tidak minum sambiloto, tetapi saya hanya fokuskan saja dengan cara kumur untuk menyembuhkan rasa gatal di tenggorokan. Sekali lagi saya sampaikan, saya tidak minum sambiloto, tetapi saya hanya fokuskan saja dengan cara kumur untuk menyembuhkan rasa gatal di tenggorokan. Sambiloto itu terasa sangat pahit, tetapi mau bilang apa lagi, saya sangat membutuhkannya. Cara saya kumur sambiloto seperti ini. Ini air sambiloto yang sudah direbus. Inilah dia. Batang dan daun sambiloto yang terbaik. Batang dan daun sambiloto. Saya tuangkan di gelas, tidak terlalu banyak, sedikit saja. Kurang lebih 2 sendok atau 3 sendok.
Rasa pahit terasa sekali di leher dan terasa juga di kepala kita. Semakin lama kita kumur, 1 atau 2 menit semakin bagus. Tidak memaksa kita harus lama kumurnya, cukup 1 menit atau setengah menit saja, langsung kita buang. Rasa pahitnya di tenggorokan luar biasa. Oh ya, selama saya mengalami bersin dan batuk, saya selalu siap tisu. Dan minyak gosok GPU. Lihat, minyak gosok GPU. Ketika saya bersin, gosok, saya langsung buang ke tempat sampah. Terus saya ambil minyak GPU. Minyak GPU ini terasa hangat. Gosok seperti ini. Saya lakukan ini agar tidak menular ke orang lain. Dan akhirnya saya mengucapkan selamat mencoba dan semoga berhasil. Dadah.